Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin dan muslimah yang berbahagia, alhamdulillah pada sore hari ini kita bisa berkumpul kembali. Kita masih mengkaji Ta'limul Muta'allim. Kemarin terakhir kita membahas tentang yaitu niat di dalam pertolabul ilmi, merupakan satu adab akhlak agar kita ini benar-benar dalam menuntut ilmu itu punya kesungguhan. Kenapa? Karena bila orang tidak punya niat, maka tidak akan sampai kepada tujuannya. Nah, salah satu yang mesti dipersiapkan adalah benar-benar berniat. Ada sebuah hadis Nabi yang sahih mengatakan, an Rasulillah SAW, dari Rasulullah SAW, kam min amalin yutasawwaru bi surati amalid dunya wa yasiru bi husnin niyah min amalil akhirah, wa kam min amalin yutasawwaru bi surati amalil akhirah thumma yasiru min amalid dunya bi su'in niyah. Artinya sabda Nabi, berapa banyak perbuatan-perbuatan yang nampaknya merupakan bagian daripada amal keduniaan. Jadi berapa banyak orang itu yang mengerjakan amalan secara fisik itu adalah merupakan amalan keduniaan. Tapi karena didasari dengan niat yang baik, ikhlas, bersungguh-sungguh, dan niat itu harus benar-benar ikhlas semata-mata mengharap ridhonya Allah. Tidak mengharap sesuatu yang karena ia tidak mendapat lalu kemudian dia meninggalkan thalabul ilmi. Nah, namanya ikhlas. Jadi benar-benar melaksanakan perintah Allah dengan niat yang pasti mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Maka amal itu bisa menjadi amalan akhirah. Contoh, turu itu amalan dunia atau amal akhirah? Tapi ketika ya Allah, saya akan tidur agar saya bisa kembali fresh setelah ini, saya akan memperbanyak ibadah dan ketaatan kepada Allah. Ya Allah, kan aku akan tidur di awal waktu sehingga nanti saya jam 2 bisa bangun untuk qiyamul lail. Ini bisa menjadi tidur yang manfaat. Kadang-kadang kan orang niat turu moro-moro wis tangi. Orang niat turu moro-moro wis tangi. Ini sering. Saya juga pernah ngalami seperti itu. Urung niat turu neng moro-moro wis tangi. Karena apa? Karena tadi baru nulis, nah, atau baru belajar itu jam 10, moro-moro wis jam 2. Ini. Ya mudah-mudahanlah saya dicatat sebagai niat thalabul ilmi. Sehingga ketika saya tertidur itu masih dihitung thalabul ilmi. Nah, kita niatkan saben kita mau berangkat belajar, kita niati berthalabul ilmi karena mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika orang belajar itu mungkin ada yang mampu menangkap ilmu, dia mendapatkan ilmu dan mendapatkan pahala. Bisa jadi orang belajar itu gak mampu menangkap ilmu. Oke, makanya gini aja lah. Kalau besok Senin ada ujian, sok Senin deneke ujian, kira-kira jenengan mangkat apa ora? Lah ora. Kenapa orang mangkat? Karena orang paham dengan ilmunya, orang nyantol dengan apa yang dipelajari. Dan kalau toh mangkat nilainya berapa? Bergantung yang ditangkap. Nah, makanya kalau jenengan niat betul-betul untuk mengharap ridhonya Allah, belajar itu insya Allah akan diberi kemudahan oleh Allah. Toh jenengan tidak bisa mendapatkan seperti apa yang Anda inginkan, jadi orang yang alim,
Anda sudah mendapatkan pahala thalabul ilmi. Gitu loh. Ini pentingnya niat. Tapi berapa banyak amalan kata Nabi itu amalannya amalan ukhrawi, amalan akhirat, thalabul ilmi. Nah orang di niat, yang penting mangkat untuk snack, untuk kopi wis. Niat itu tidak ingin benar-benar bisa menguasai ilmu, gitu kan? Sehingga dia beramal dengan ilmu itu untuk mendapatkan keutamaan dan mendapatkan derajat yang tinggi. Sementing mangkat lah, ngomah yang ngopo, oleh mau tengok-tengok, masjidlah, iso ketemu konco, ya oleh ya mau ketemu konco itu. Makanya kita harus berusaha. Bila kita ingin mendapatkan ilmu, maka kita niatkan thalabul ilmi semata-mata maridhonya Allah, dan semoga Allah memberikan kemudahan pada kita. Kita bisa mendapatkan ilmu sebagai cahayanya Allah Subhanahu wa taala, lalu kita beramal berdasarkan ilmu itu. Nah, jangan sampai kita amalan yang baik ini tidak kita niati untuk mengharap ridhonya Allah, sehingga menjadi amalan biasa karena buruknya niat yang ada dalam diri kita. Ngomong sejak awal kita mulai berbuat itu kita niati mengharap ridhonya Allah. Makanya ketika kita sudah mengazamkan sesuatu itu jangan lupa kita berniat. Lagi aku ngantek putaran kelima urung niat piye. Ya niatkanlah. Ya Allah, aku niat thalabul ilmi dan salah kebodohanku ya Allah, semoga aku belajar sejak dari awal mulai kitab taklim ini kita kaji sampai hari esok saya niatkan semata-mata untuk harap ridhomu. Semoga Allah menerima. Dan kita niatkan ya Allah, saya berniat mempelajari kitab Ta'limul Muta'alim, dan hamba ini bodoh ya Allah, tidak selalu ingat untuk meniat, maka saya sekali niat ini ya Allah untuk selamanya, boleh. Nah aja terus mandek-mandek gitu. Niat selama-lamanya, nangger tanggal 6 maka tanggal tua ramangka. Ora kacek. Tanggal 6 maka tanggal tua minggat, wis. Akhirnya ilmune ora sambung. Gitu. Nanti tanggalan. Ya wis. Gitu loh. Nah, jangan sampai orang seperti itu. Maka niat orang itu dapat dilihat ketika orang itu konsisten dia selalu untuk belajar, niatnya bagus. Neng wong sing medot, apalagi pindah-pindah. Belajar itu pindah-pindah. Zaman jalan kan saben kampung itu duwe madrasah. Kiai kono iso jadi sak kampung kiai ini telu madrasahe telu. Lah wong pindah-pindah, kok kene urung rampung pindah rono. Kuwi jenenge intikal. Ada istilah al-intiqalu alamatul qanyoli. Jadi al-intiqalu alamatul qanyoli. Wong ngaji kene rong paham wis pindah kono. Wong golek seneng tok pindah kaya apa kuwi jenenge kupu pindah kono, bunga sana bunga sini pindah. Itu seperti ganyong. Mudeng ganyong itu. Telong ganyong itu empuk ya ora atos ya ora. Mogol. Makanya wong sing bola-bali pindah-pindah orang rampung ke taklime sampai selesai itu disebut alamatul konyoli, konyol asline. Apa namanya ora tau mangkat, wis. Mangkatnya pembukaan langsung penutupan. Ini yang jadi masalah. Nah, makanya pastikan kita ini benar-benar memiliki motivasi yang kuat untuk mengharap ridhonya Allah dengan thalabul ilmi. Ini. Supaya kita mendapat ridha Allah di dunia dan di akhirat. Banyak orang belajar itu, contoh kita belajar di sekolahan formal, masuk STM. Tujuan apa? Bandeng untuk gawean. Ilmunya ora barokah. Meskipun STM itu sekolah kejuruan untuk memberikan peluang kepada kita bekerja di sebuah instansi, niati ya Allah, saya ingin belajar untuk menuntut ilmu. Dan bila aku telah mendapat ilmu akan saya beramal sesuai dengan petunjukmu ya Allah.
Dan kalau dapat nafkah aku berikan pada keluargaku dan pada diriku sendiri, aku tidak menjadi orang yang meminta-minta ya Allah. Saya niatkan untuk beribadah kepadamu, dapat pahala belajar. Tapi nek sekolah mung tujuane bandang entuk kelulusan, sesuk kerja ning pabrik kene, atau kita naik kemudian S1 supaya nanti jadi insinyur dan sebagainya, itu ya mung gelar. Gelarnya apa? Insinyur ya. Insinyur. Nah, gelarnya jane gampang, gelarnya kloso jane wis kelaran itu. Maka jangan sampai orang meniatkan sesuatu itu hanya semata-mata untuk dunia. Entuk emang dunia kuwi tok, pahalane ora itu. Nah, dan kemudian niatkanlah kita talabul ilmu untuk apa? Selain ridhonya Allah adalah izalatul jahli, untuk menghilangkan kebodohan. Saya pernah sampaikan dulu, salah satu penghalang kesolehan adalah kebodohan. Wan ku nek bodoh ra mudeng agama, angel soleh. Angel soleh. Oh iso ngono. Contoh. Orang di duit. Kemudian dia daftar haji. Neng ora mudeng carane haji. Kira-kira hajine mabrur apa mabur? Mabur. Nah. Pak Alayan Air tok, Pak Garuda tok mulai ya wis ra mudeng karepe apa. Nah, orang ngerti sholat itu wajib, neng ora gelem tahu ngerti carane sholat sing bener. Mung sekedar sholat itu untul bawang melu koncone. Nek pas ana koncone mungkin salah ditutke, nek pas sholat dhewe mungkin ora sholat malah. Nah, kapan jadi soleh? Tidak mungkin orang itu kalau tidak punya ilmu jadi soleh. Mau sekadang-kadang sing berilmu, kadang-kadang orang soleh-soleh, padahal salah duwe. Niatkan izalatul jahli. Nah, ngan nafsi pertama dari dirinya sendiri. Jadi ngilangi bodone awake dhewe. Dadi aja gelem ngopeni jenenge BODO. Aja to openi makhluk sing jenenge bodho itu. Neng hilangkan, buanglah penyakit bodoh dengan ta'allum. Jadi obatnya bodoh itu orang ngombe kapsul, orang ngombe puyer ora. Neng obatnya bodoh niku belajar. Dan kemudian juga diniatkan orang mau ngilangi bodohnya awake dhewe, jangan niat. Nek wis adeke mudeng niate apa? Ngilangi bodone wong akeh. Nah, di padha bodhone iso ngilangi bodhone wong liya ora kira-kira? Halo. Nek padha bodhone, kira-kira ana sing ngajari ilmu ora kira-kira? Hah? Ayo, nek sak kampunge bodho kabeh, ora neng sing ngisi pengajian. Ya wis. Nek sing ngulang. Sekarang guru gak ono apa sekolah gak ono gurune piye kira-kira? Namanya Pak Ustaz mendirikan sekolah. Nah, sekolah kejuruan surga. Wow, gitu kan. Nek gurune ra ono. Nah, lah ya makane mulang sapa? Apa murid iso ngulang murid kancane dhewe? Apa padha-padha ra mudenge padha malah ora juruan surga, jurusan neraka malah niku. Nah, kita niatkan. Kita belajar itu demi menghilangkan kebodohan kita sendiri dan kebodohannya orang lain. So nek ndi anak ya ben aja dadi anak sing bodoh supaya bapak mboke iso ngajari. Jadi nek bapake ora mudeng, mboke ora mudeng, anake nah, ora mudeng. Akhirnya kan di sekolahke wong liya. Anak di sekolahke wong liya. Sing mene pinter ana wong liya niku. Nah. Dadi bapak mboke mengentuk ganjaran biayai tok, ning biaya sing ngajar adalah gurune. Nah, guru kira wong bodho wong pinter. Nah. Dadi guru mesti wong sing mudeng ilmu. Makanya kita belajar dalam mereka untuk mengangkat kebodohan orang sehingga mereka menjadi pintar. Makanya guru itu susah. Nek murid ora pintar-pintar itu susah. Guru itu seneng nek muridnya pintar kabeh. Bahkan ngungkuli gurune.
Katanya kok yangel ya. Saya tuh ngajar banyak tempat itu karena butuh kabeh do pinter ngungkuli aku. Ngungkuli aku paling tidak itu ngungkuli gurune. Nang takone do lali wae. Nang kono, nang kene ya padha wae. Aku lali wae. Nah itu loh. Namanya diajak kan ujian ora mangkat kabeh. RT ini malah ngajani aja mangkat ngono malah. Kilo makanya monggo diniatkan untuk menghilangkan kebodohan diri dan orang lain. Kemudian berikutnya khusus ilmu agama diniat untuk apa? Untuk menghidupkan agama. Jadi namanya untuk menghidupkan agama. Agama iki nek gana ulama sing nerangke agama itu, kalau gak iki mati murid. Kemana ini lah. Neng kampung isine wong ora mudeng agama kabeh, gak ana sesrepan, gak ana sesuluh bab ilmu. Kira-kira 2 tahun kampung itu dadi apa kira-kira? Sing mati kampungnya apa wonge apa agamane? One mati. Nah, isine kira wong mendem, wong keplek, wong selingkuh, pangan nasu, dodol kirik, karena agamane mati ra urip itu. Nggih. Orang yang sesrepan belas kok, gak 17 kok mati. Kita niatkan kita belajar agama untuk supaya agama itu menjadi hidup dan juga apa? Sehingga Islam ini menjadi kekal di dunia. Sampai kiamat Islam itu selalu hidup. Padahal agama iki saya suwe iki jagane saya abot apa saya enteng. Menegakkan agama di era sekarang itu dengan era dulu mudah mana? Sekarang godaannya saya oke. Zamanku cilik itu konco ngaji ning madrasah tuh cah cilik oke bianget. Maghrib misa itu masjid mesti kebak bocah cilik cah nom. Masa niki bapake cah cilik mau sing ngono. Dadi mbah-mbah kabeh. Wale kudune sing ngaji cah nom ben pinter sok ben iso membuat perubahan, neng cah nom malah orang ngaji, sing sepuh ngaji pinter terus mati. Wes akhirnya kalau ada generasi. Itulah zaman berbolak-balik. Sing nom saiki nyibukke game, sing tua belajar akhirnya pinter mati, sing nom ora mudeng apa-apa, agama iso mati. Sing urip game. Suwe-suwe masjid itu sepi, sing rame itu bangsa counter-counter tempat persewaan game. Akhirnya game over. Agamanya mati. Kalau wong salat, kalau wong ibadah. Kemudian berikutnya, fa inna baqa'ul Islam bil ilmi. Islam itu akan menjadi tetap stabil, tetap ada, kekal neng dunia ini kalau ada ilmu yang disampaikan. Nek wong ora mudeng salat, ora mudeng poso, ora mudeng ibadah, ya wis gak wong ibadah. Mana begitu. Jadi tetapnya agama itu karena ilmu. Nek gak ono sing ngajarke ilmu, wong ora do iso salat, gak ono sing ngajarke salat, do salat ora kira-kira. Ora. Ora iso maca Quran, gak ono sing ngajari maca Quran diwaca ora kira-kira. Hadis ono, nek gak ono sing iso maca hadis, gak ono sing ngajari hadis. Wes, akhirnya yo gak ono itu sunah-sunah Nabi. Makanya disampaikannya ilmu itu supaya Islam tetap tegak. Tegak dan kehidupan beragama itu nampak nyata. Dan ketika kehidupan agama itu nampak nyata dan baik, akan datangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan tidak akan mungkin Bapak Ibu yang berbahagia. Orang itu tanpa ilmu, tanpa agama, dadi wong sing disebut berakhlakul karim. Gimana? Kira-kira wong ini nek bodho, orang mudeng ilmu, tur yo ora mudeng agama. Kira-kira ngerti kewajibannya ora kira-kira? Ora. Ngerti keutamaan enggak kira-kira? Enggak. Makanya
Nah, tidak akan mungkin orang itu berakhlak yang baik, gitu kan? Dan tidak akan mencapai satu ketakwaan tanpa ilmu. Maka niatkanlah kita dengan menuntut ilmu supaya kita menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada sebuah syair itu kan. Ini bunyinya. Fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Huma fitnatun fil alamina adimatun liman bihi ma fi dinihi yatamasaku. Nah, ini apa? Fasadun kabirun. Kerusakan besar akan terjadi. Karena apa? Alimun mutahatiku. Bila seorang nuntut ilmu itu tidak ikhlas tujuannya mengharap ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi akan banyak kerusakan kalau sampai orang itu thalabul ilmi tidak diamalkan ilmune, ora disebarno ilmune, justru malah banyak menyimpangnya. Rusak. Neng dunya ki akeh wong alim mae nek ora ngamalke, nek ora ngajarke dunya dadi rusak. Apa meneh? Gak ana wong sing ngerti agama blas. Kaya ngapa rusake? Berikutnya lagi, wa akbaru min jahilun mutanasiku. Dan lebih parah lagi, gitu kan? Sing kudune iki wong-wong sing alim itu sing bener-bener ningkate nunjukke ketekutan beribadahnya, sing alim ora gelem salat, ora gelem poso, malah sing nekuni poso, sing nekuni salat malah wong bodho-bodho. Nah, repot itu. Wong bodho nang masjid salat 5 waktu. Kira-kira salate piye kira-kira? Dulurmu siji iki kira-kira dadi imam ning ora? Hah? Mahmud, dadi makmum luput. Itu kapan begitu. Makanya kerusakan besar jika orang alim ada namun tidak mengamalkan, bahkan tidak mengajarkan. Lebih parah lagi, orang bodoh itu enggak belajar, tapi menekuni ibadah. Wong bodoh neng masjid, gitu kan. Arep lakone apa kira-kira? Zikir ra mudeng sing lafalke apa? Salat ra mudeng salat carane piye? Mung neng masjid iktikaf meneng ora ngopo-ngopo. Ya ora ana manfaate. Ana gunane. Neng sapa wong itu niat dari rumah kita itu belajar duduk di masjid sampai kita pulang, itu sudah termasuk kita ini beribadah kepada Allah, bahkan termasuk orang mengerjakan sholat. Itu luar biasanya. Ini pentingnya kita ini mempunyai niat, semangat, kita ta'alum itu juga kita untuk niat mengamalkan. Barang ngamalkan mengajarkan. Ojo ngantek dibalik-balik. Eneng masjid gak ono wong sing pinter, ono wong bodoh nekuni ibadah. Wes. Saya itu pernah sakit kalingan nih pol itu. Saya masuk sebuah kampung ngono iki masjidnya ya ora ono. Masjidnya gak ono. Pengajian yo jarang. Pas saya layat saya. Nah, sebul wong ki nek mati ya butuh didongake. Ya ora kira-kira. Nek nang kampung kene nek wong akune beragama mati gak didongake, gak disolatke, itu kira piye? Ini wae. Nah kira-kira nek keluargamu ada yang meninggal dunia, jenengan pengen ora didongakne sing mati ki mau? Dongake. Terus gak ono sing iso ndonga. Piye kira-kira? Kok ndonga nyolati ora iso? Ini namanya jadi merusak. Saya pas layat itu mulai merasa janggal. Kenapa? Karena pambiyawara itu salamnya serapati cetha. Itu, salamnya rata cetha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin dunia kan ngono kuwi. Assalamualaikum wabarakatuh. Wah, korupsi.
Lah kita jawabnya piye coba ngono kuwi? Nah, yo kelong warohmah ilang. Jadinya cacat gitu loh. Nah, itu orang bodoh ora mungkin lah. Ada lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini beda mana itu? Artinya. Kemudian salamnya wis luput, cek nganggo khotbah hajat itu. Alhamdulillahirabbil alamin. As-sholatul anbiya wal mursalin. Nah, piye iki? Wah. Nah, kuwi. Ora mung kuwi tok, macam-macam. Terus bareng apa? Jatuhlah pada namanya doa. Doa jenazah. Sing kondonge wong tuwa wong endi zaman saya masing ingat itu. Lah doa jenazah itu aku yang guyu ngekek. Piye? Masa doanya kudune kan paling tidak ya Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afiyanhu. Wis cukup. Bodoh penting piye ya? Penting munggo setan itu ngurus agama itu. Nah, itu makanya apa? Orang tadi itu kemudian doanya bacanya apa coba? Masa dongane wong mati kok Allahumma alif bainahuma kama balagta baina Adam wa Hawa. Wah, lagi dongane wong dadi manten. Diwacane ngene wong mati iki piye aku. Ora sedo ngamini aku. Asdo ngamini. Nah, cilaka to. Ora pentinge bodoh rusake wong bodho ngono. Nah. Lah teman saya itu pernah dijak koncone, karena dia adalah anak pondok, dijak koncone dolan nang daerah kono, Josongoetan kono. Lah tekan kono pas lagi nyewu. Lah, ora mudeng. Karena dia itu ya santri kon ndongake. Nang dia bingung ora terbiasa, kok donga arep ana ingko-ingko ana intuk-intuk ingkung kembang macam-macam wong jane wong ya wong kuno wong Jawa. Padahal dia di sekolah diajari. Iki dongane piye wong sing mati iki ora cetha nganggo menyan nganggo macam-macam. Makanya dia kemudian gandeng dhek munggih ilmu. Wah, yen aku ndonga ngene iki aku malah dadi salah iki. Bener dongaku nek aku menempatkan dengan cara yang salah. Dan dia mung gawe khilaf. Piye iki? Iki nek kebatilan tak campur dengan kehakan kan dadine hak apa batil? Batil. Tapi nek kebatilan tak campur dengan kebatilan tambah batil. Akhirnya dia jidat sendiri itu katanya, ngopo? Aku serat tegel kan aku rumangsa ya wis bingung carane, makanya saya membaca tasrifan. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ala yaf'ulu fa'lan. Maf'alan fa huwa fa'ilun. Uf'ul la taf'ul maf'alun maf'alun ma'lun. Nasara yansuru nasran. Ya amin kabeh ora mudeng artine. Aman saran fa huwa nasrun unsur la tansur mansurun mansurun minsur. Nah, maksud Arab itu kan. Nah, daraba yadribu darban. Ama darban fa daribun idrib la tadrib mau sungguhnya yo amin seneng banget itu. Nang batine karo ngempet karo guyu bingung. Nah, itu loh makanya contoh. Nah, terus dihapus. Makanya ini penting. Nah, nek zaman saiki lagi kan. Zaman sekarang ini jangan kita memandang karena zaman dulu. Kalau orang menanyakan ngopo wong biyen itu bodoh yo rapati pinter yang dungane kok kabul karena memang bodone wong biyen itu gitu kan. Itu mungkin yo pintar-pintarnya wong zaman itu gitu. Orang biyen itu meskipun entuk ilmu loro nek dilakoni tenan. Diamal kita tenan. Nek saya itu kenapa banyak alimun mutahatik, pinter, gelare oke, nang sing korupsi wong pinter wong bodoh. Nah iya. Berarti kan jenenge alimun mutahatiku itu. Nah. Jadi wong itu duwe ilmu kudune kan ngamalke. Nang ora malah diamalke, malah
dirusak dhewe. Profesor malah njaluk duit suap. Gelare tirik-tirik malah ditakel KPK. Kenapa? Karena nggak ngamalkan ilmu. Lah wong biyen tu senajan to ilmune mung loro, nek langsung dia. Itu yang membuat mereka dimuliakan oleh Allah. Ngapa saiki wong pinter-pinter kok ndonga ora kabul-kabul? Soalnya mungkin saiki itu wong sing dipangan wong pinter mau itu ora barang halal. Nek wong biyen ki sing bodho ki mau ngertine mung loro, sing loro mau diamalke tenan. Sing ora ngerti dimaklumi, ora ngerti. Nek zaman saiki wong ora mudeng itu saka memang dhek itu ora gelem mudeng gitu. Apa emang ora mudeng-mudeng? Iya jawaban kira-kira. Nek saiki itu ilmu kan akeh to. Ilmu sing ngendi-endi ana. Kok wong ora mudeng? Itu sing kebangetan ilmune apa wonge? Wonge. Itu. Sekarang masjid-masjid menggelar majelis taklim. Kantor-kantor majelis taklim pun ada. Bahkan sampai perguruan tinggi, mulai perguruan rendah, SD pengajian guru SD, SMP pengajian guru SMP, SMA pengajian guru SMA, pengajian dosen-dosen iki yo ono. Gitu. Kok ngantek wong itu rusak itu saka ilmune sing ora mudeng apa saka ora niat ngamal ke ilmu gitu. Niat. Dan kok aneh sing terlibat korupsi itu kok orang nek wong bodoh itu lho. Pinter kabeh. Pinternya dengan rusak. Lah, makanya jalan salah itu apa? Wong bodoh do ngukeh ning ibadah, itu do ngono korupsi. Rusak dunyane. Sing ibadah wong bodoh-bodoh, ibadah ora bener, sing pinter malah do korupsi, ngapusi, sama-sama bohong, singkatannya sambu. Ini pinter-pinter ya. Siapa sing kondo nek sambu itu bodoh? Pinter. Lah, siapa sing menghalangi penyidikan itu? Nek dari wong bodoh ora nang pinter kabeh. Ngapa seperti itu? Karena bagi mereka ilmu itu bukan sesuatu untuk memperbaiki akhlak. Ilmu sekedar pengetahuan. Wong sekarang itu gampangane urusan karo apa namanya pemerintah itu ada istilah begini yo. Nek iso digawe angel ngopo dipermudah gitu kan. Ya itu. Kadang aparat negara masih begitu. Nek iso digawe ngangel ngopo tak gawe? Akhirnya malah dingel. Gawe SIM dingel ngel. Utuh duwe iki. Akhirnya korupsi ya ngapa? Bayar BPJS wong tuku SIM ora gablek. Itu. Mbak SIM ora dedet kon bayar BPJS. Akhirnya ini Pak, hitung-hitungan wae. Mbakku dijenenge nyot tak kae 100. Aku bayar BPJS kan 3.500.000 tahun. Nyuap kowe wae tak 200. Utang sik iki yani. Nah, itu seperti itu. Karena bukan untuk memakmurkan rakyat tapi bikin masalah. Ketika kebijakan orang pintar itu membuat pintu-pintu kerusakan, rusak. Inilah karena ketika ilmu tidak diamal sebagaimana mestinya, sing jenis pemerintah itu memberi kemudahan, malah memberikan kesulitan. Arepe golek bantuan, kudu divaksin ping 3. Wah. Orang divaksin, orang itu bagian. Ya nek mau dipangan wong sing ora genah. Lah saiki nek mangarepe mbantu wong sing ora duwe ngopo dadak kon syaratnya sing aneh-aneh. Karepe golek turahan, engko nek turah dipangan dhewe ya ngono. Iki dolime pol. Ngene lho. Sampeyan lu karepe bantu, ya wis aja tinggal-tinggal persyaratan. Aja memang punya jiwa kepukilan, pukilisme namanya. Apa pukilisme itu, pamukilan itu?
Memang caranya itu ben turai gawe piye gitu loh. Nek wis turah dimplok dhewe. Kundolim, pau kondolim itu. Sampeyan dadi RT gak aturan sing aneh-aneh, mlebu neraka. Nah, itu. Ojo ati ngono, dadi wong itu nek memang iso dipermudah dipermudah. Wow. Ora dingal-engal bedhek emang arep digolek. Golek carane ben entuk serempetan. Nah, itu wis. Ora ning kene aku ngomong ora ning kene. Ning kene wong saleh-saleh kabeh. Gitu. Nah, makanya kan ojo nganti dadi ngene iki. Sing potensi korupsi itu wong dhuwur-dhuwur nek salah rapat gagas. Salat ora komplit, kudune dibantu piye carane. Wong ngeten. Wah, sempatan. Nek wong ra beres malah tambahi ben ora beres sisan. Ini yang penyakit-penyakit. Ngopo kok ngantek ora duwe BPJS, ngene gitu kan. Lah piye wong dipangane ra ono. Malah kon bayar BPJS. Emangnya mangan kertu apa? Emosi ya rodan. Sae ora duwe-duwe niku. Ya to. Lho, apa rumangsane nek rakyat iso bayar BPJS kabeh apa mesti kabeh lara kan ora mesti. Nek mangan kan mesti butuh. Nek mangan nih mesti butuh wong nek lara ora karuan lara. Mangan nih mendel lara karena setahun pisan. Wis kuwi, wis bodho. Wis bodho ora iya wong bodho ndek tauhid, ilmu ora duwe tauhid. Akhirnya beselit duwene gitu. Nah, makanya kan wong nek pinter, duwe ilmu, ngamalke ilmune ora mungkin sing neko-neko. Nek semang orang sing pinter ki yo ngamalke ilmune, sing bodho dikae ngerti, ora neko-neko. Saka sing bodho ora gelem sinau, sing pinter mau ngakali wong wae, hancur dunia iki. Halo. Saiki guru ki ora ngajar kadang-kadang. Guru mung kok laporan, nuruti ra diajar. Ana uga dadi guru ya apa? Akan laporan. Wah, pun dudu. Pas do ngajar lho akan laporan. Mulute bodoh ben sampe laporane ajeg. Apa aja ora sekolah ngono kuwi? Remuk anakmu ajarono dhewe. Anakmu piro? Anakmu piro? Hah? Lah ngajarono dhewe. Ora apa-apa sekolah ki ora wajib, ning ngajari anak dadi pinter itu hukume wajib. Sapa sing ngajari bapake? Nek bapake kudu pinter, ben iso ngajari. Ora pinter iso ngajar anak, ora iso ngajari anak. Udah maksudnya? Nek bapak ora pinter, iso ngajar anak. Apa-apa salah diajar. Oh, main pukul. Salat, ra mangkat diajar. Ora mudeng carane kon salat. Maca Quran ngono lho, TPA ora lulus kon maca Quran. Diajar bapak ora mudeng padha. Bapak ora mudeng, anake ora mudeng, sange kelompok jamaatul mboten mudeng. Jadi muskilah ini. Inilah bab yang berbahagia. Ini ngaten monggo kita punika kalau kita menjadi orang sudah tahu kita amalkan. Rusak ing donya gara-gara akeh wong pinter orang ngamalke ilmu. Loro ahli ibadah wong sing ora mudeng ilmu. Wes niku tumbuh ketemu tutup pes gatuk matuk ambian. Sing bodoh sujud sregep sinau ben ngerti, sing pinter ngajari ben sing bodoh mau dadi memahami. Dan sama-sama belajar mengamalkan. Ini. Insyaallah kita akan jadi orang yang mulia semua. Nek nyadar ngene iki sing angel. Kita tuh ngerti, tahu, nek kadang-kadang ora sadar itu loh. Wong pinter karo wong ngerti itu dhuwur derajate. Hah? Alah.
Wong pinter iki wong sing ngerti, urung karuan ngamalke, nek ngerti ngamalke. Tapi nek wong sadar, dia selalu menjaga. Selalu menjaga namanya kewajiban-kewajiban dia, tanggung jawab dia terhadap ilmunya. Tidak wong sinau orang ngamalke ilmune, berarti itu sama dengan kabura maktan indallah antakulu ma la tafalu. Soalnya aku iki pamane ya ngomong tok nek gak gelem salat. Ngomong tok nek gak gelem nindakake apa sing tak omongke. Lah ustaz wong kondo tok daerah tau sinau. Ustaz iki mesti sinau, Bro. Coba kamu mangkatane sinau apa ora coba tak takoni nang. Mangkatane sinau sik apa ora? Lah ilmu muslim iki cik ora? Ilmu muslim iki cik ora? Hilang lah. Itu muskilahnya. Nah, esuk maneh nang ujian. So, Senin ujian nggih? Nggih. Pulpen nggih? Ora nyang kabeh.